chicos, bienvenidos un día más a Vicente, pero hoy estamos en el pantano, bosque, no sé realmente lo que es, y estamos en un pueblo de Cuenca. Hemos pillado este bosque o pantano, que ya os he dicho que no sé lo que es, y bueno, estamos en el río, hemos llegado hasta el río Júcar. Los que vivís en Albacete solo tardáis 1 hora y 10 minutos. No sé los otros, pero los de Albacete 1 hora y 10 minutos. Chicos, como veis, estamos en la montaña. Si no hay mucha gente cuando vengáis, os digo lo que podéis hacer. Quitaros la mascarilla. Entonces, me he pinchado, chicos. Es que aquí hay que tener mucho cuidado. Yo he visto un nido, ¿sabéis? ¿Y buitres? Sí, buitres. ¿Sabéis qué? Que los buitres bajan y son igual de altos que yo, igual de grandes. ¿Sabéis? Sí. ¿Y sabéis que pueden coger a mi hermana y llevársela por los aires? Pues chicos, hoy estamos en la montaña y vamos a hacer un camino. Hemos ido viendo unos signos, rojo, blanco y amarillo, que a lo mejor ahora encontramos otro y os lo podemos enseñar. Antes hemos visto uno en una roca, otro en un árbol, otro en otro árbol. ¿Sabéis? A mí me gusta mucho la montaña. De hecho, el que me está grabando es un montañero. ¡Hola, chicos! Es un amigo mío. Bueno, chicos, seguimos por el bosque, no sé a dónde se han ido mis amigos y mi padre, mi madre y mi hermana. La verdad, chicos, mola mucho estar en él. Luego os haré un vídeo sorpresa de los que nunca os he hecho. Bueno, chicos, os voy a hacer un vídeo sorpresa que lo tenéis que adivinar. Si no lo adivináis, pensad. Y si pensáis que es la cosa que vosotros pensáis, os digo lo que va a pasar. Me lo vais a dejar en los comentarios y os diré sí o no. ¿Vale? Otra vez. Mirad, chicos, por aquí podemos ver el río Júcar. Mirad, vamos para allá. Vamos a ver que hay algo ahí. Chicos, mirad, una montaña. ¡Hola! ¡Se ha caído la montaña! Claro, eso está chafado y mira, esto se ha caído recientemente. ¿Ha chafado esto? Chicos, aquí están mis amigos, igual que el negro, y mi familia. Hello. Ese era mi padre, hace un poco. Mira, enséñales de dónde se ha caído esta roca tan grande. Mirad, chicos, de aquí puede salir yo. Sí, claro. Esto se ha caído de allí arriba. De allí arriba. ¿Veis ese hueco un poco blanco? Dejadlo en los comentarios. Pues de ahí se ha caído. Si os gusta, darle al like. Eso. ¿Y sabéis qué? Que otro día os haré un vídeo sobre el hacker y todo eso. Vale. Chicos, seguidme. Chicos, mirad lo que hemos encontrado. Hemos encontrado un castillo, una muralla o algo así. No sé si habrá más partes, pero seguidme. Acabamos de salir de las tierras. Mirad, por aquí podemos ver otra vez el río Júcar. Mirad. Aquí hay un árbol súper alto. Mirad, ahí están las signos. Aquí están los signos. Ahí es donde hace... ¿Qué son esos signos, Vicente? Que es una pequeña ruta. Muy bien. Es una pequeña ruta. Seguidme. Chicos, aquí podemos verlo todo florecido. ¿A qué mola este sitio?
Mirad, por allí delante van todos, que podemos hacer muchas cosas aquí. Bueno, solo la ruta. Y parkour no sé yo. Parkour no podemos. Chicos, una piedra cubierta de moss. Es musgo en inglés. Moss. Moz. No, por ahí atrás. Alba, vente para adelante con nosotros. Bueno, chicos, aquí termina el vídeo y antes de esto, antes de cortar el vídeo, mirad las vistas del río Júcar. Chicos, ¿Y a quién dan los agradecimientos? aquí estamos. Hemos llegado aquí al final de la ruta. Bueno, espero que os haya gustado el vídeo. Suscribiros, amigas, a mi canal si os ha gustado. Y darle al like y suscribiros. Y dejar algo en los comentarios si queréis. Bueno, yo me voy para el pueblo. Adiós.